Павлодарда социал медиа фестиваль атта блогерлердің форумы өтті. Шақырылған қонақтар арасында белгілі вайнеры Темірхан Асылбек және Ха-Ха Шоу тобының мүшелері болды. Кездесу барысында вайнерлер өздерінің тәжірибелерімен бөлісе ғана қоймай, осына қалай табыс көзіне айналдыруға болатын әңгімеледі. Сондай-ақ сен Павлодардан болсаң атта Инстаграм желісіндегі байқаудың марапаттау рәсімі өтті. Вайн был әдетте 1 минуттан аспайтын және әлеметтік желілерде сүрлетін күлдіргі бене баяндар. Қазір телефонмен бос уақытым болса, вайн сүру қиындыққа түспейдім. 2012 жылы бастауын алған бұл күлдіргі бене баяндар қазіргі кезде жастар арасында өте танымал. Смотрите, ну, вайны, как это у нас получается, где-то Жансая Нурбекова, Эмир Ерланұлы, Ертіс Ақпарат.